Hello everyone, jotono lam sopika haino hai ani kwtal vlog o, tai jotono no phung kaham. Tabuk hwnkhe ang thuma bachakha hwnkhe no denta bai a songnai hwnwi nai denta rok sai ya konwi nai moso rok togwi ani yango karai o tungwi thok bo rikha. Thok rwui tungmani pore yango moso bo ri rikha ang mosla, mosla bolte to piyaj, risu, moso swkno. Hwnkhe yango tei kaisa chakumura bosok bo songnai, yango hwnkha hwnkhe ani sombar rok riui yakonwi nai bo khamkha, khamsi khamsi wngwi ang berma rok riui nai ang oro alu bo ri rikha, alu denta bai swkang rikha hwnkhe to alu mongla khainai alu no swkang moji ri nakrakha. Erpore ang haino hai denta riui eko mojiui yang hwnkhe chakumura bosok rinani bagwi ang pura ready khai nakha, bwtwi rok swkang kutugra sitwng hwnwi. Tabuk hwnkhe ani muino ang kolsini kolwi eko mojiui yakonwi nai. A o bo mosla hapna nango hwnkhe bahai riba, hwnkhe ang ano bo ri rikrakha bwtwi riya karwi no. Tei tabuk hwnkha hwnkhe ang khamsi khamsi wngwi nai kaham khe pura moji riui bono kolwi tongo. O denta bo swkhe thoka swkhe thoka sailak kwrwi ang to tabuk chai pai se boya chobar khai tongmani hwnkhe bahai diba. Hwnkha khe yang hwnkhe chakumura bosok rinani bagwi bwtwi kutukjak yang hwnkhe tabuk ani bwtwi khamsi khamsi wng tongmani bagwi, sorry, mui khamsi khamsi wngwi tongkha hwnkhe ba ang tabuk ri risinai o jaga o. Bwtwi, bwtwi eko bwtwi ri rimani pore bwtwi hwnkhe to denta belai mun thanai sini ang kisa ojon khaino ri rikha, hwnkhe ba aswk khe thoka aswk khe thoka sailak kwrwi khe pura mui bo bahai motom motom wngwi tongkha hwnkhe ba takhale bosorni tini no denta bai ano ang songwi chajago ta, hwnkhe yang chakumura bosok bo ri rikha. Tabuk hwnkha hwnkhe ani denta muino bwtwi riui kholobmani pore bahai wngkha hwnwi kisa nai naimani. Hwnkhe bwtwi rok bo ranbaikha hwnkhe ba tabuk ang karwi ri risina se eko, karwi ri rinai tabuk komlwi yakonwi nai kisa kaham khe nai tongo da, hwnkhe bono tabuk ang mwthang risinai khe yang hwnkha hwnkhe to ang chakumura bosok munkha bobo risum jeta sogwi ukui togwi toni rimani abono ang ri risinai tabuk rimani pore tabuk ang bono bo thik khe kolgana kolwi yakonwi chakumura bosok to kisa kwthwng khere khe thogo he diba kwtwi kwtwi se wngo hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk hwnkhe to tai tamsa kasi kari sinai ani dalokno, hwnkhe yango eko denta tabuk bwtwi tai kisa rangra sitwng hwnwi toni rikha, belai bwtwi gwnang hwnkha hwnkhe bo thokya hwnkha ba hai diba, hwnkhe aboni bagwi tabuk hwnkha hwnkhe to ang hor bwthar yakonwi nai kholobwi ri risinai, tabuk hwnkhe chwng para bo thana nango kisa, mwnani sak sori hamya norok bai aro thangkhe malai riwano, tabuk hwnkhe twi rok tokoi mosoi pura kam painai thana naima tongkha, miyani simi no khobor hamya to kisa khwnamani haiphano tabuk tai kisa normal wngkha hinwi khwnao hwnkhe ba thana nai tonglaio. Tabuk hwnkhe chwng direct auto reserve nakha, Dungmali no hoite pura auto reserve naui chwng direct tabuk Hapania o thanai. Tabuk hwnkhe chwng phai sok paikha eko ICU room o se mwnai hwnkhe hwnkhe to bono tabuk CT scan khainani bagwi talangwi tongo. Hwnkhe chwng o jaga jotono nokni borok rok malai laijak. Ang to aboni sai swkang bo malaikha, doctor bai request khaiwi nai malai rijak, sir no bo belai khe hambai, belai no help khaikha bo, bo wngkha tabuk eko jotono ani mwnai ni bagwi kisa suri baidi bo dakti dakti hamnani bagwi, tabuk to report rok bo kisa normal no phaikha hinwi khwnao, hinkhe bwkha teisa tongthokha pura, aphuru no hoite khe chwng report maya sini swkang kha khe jotono kablai pura mwkhang mwkhang somkhla laijak jotono pura asta phano obostha hamya wng laijak, hinkhe to tabuk to kaham no hinwi khwnakha. Doctor rok bo ta wana de hamano hinwi hino hwnkhe ba aro khai ta ama song rok bo mwrwgwi tongo hwnkhe chwng khe haino hai nogo kiphil tong sao kha ta yango norok ni kumui song ni para o hwnkhe nogo thangwi malai lai si wano guys. Nwng amo nwng sadi do tamo nwng bo kok maya do kukui nait nwng go. Oro ber di, oro ber di. Nwng tor pai abo hilikma. Kani belai rom ke, rom ni ke. Nungwi tongo pura lengman thwinai kha. Energy kwrwi kha sago. Tho thoka. Ei tho tho. Thoko. Thoko. Guys, nai tabuk wngkha. Hai khe sao hai no pa good hai khe dari. Nang sa tam khaisala. Sabadi mono na kaka uncle dari. Sa jatra pot khlaio. Abitiya. Tabuk hwnkhe chwng nogo sok paiya, konoi nai belai kheno bokhorok pura pressure wng sukha hwnkhe ba. Twi rok tukui thanda kok khai nai, swrapsa rest khai nai, tormos twi himani abo chalaina nai tongo chwng tabuk. Nai de bwswk chak. Mo saboni. Mo saboni phai. Sabno chariya? Ang se malik wng nala. Ning kaki twi si nwng masa nala, bo se bisi chariya wng sa tong twi ma baro sitra ma khe. Yummy, hingkhe to dadong. Do. Bahut hi tasty hai, hindi thothok. Thothok. Do thogo hwn sagari hingke chariya. Thogo hinde. Oh. Giyang nai sigari to kisa. Athong se. Nwng chakha ta. Bwchwlwi khibiya da, bwchwlwi. Bwchwlwi khibiya da. Tama, ata berde, ata berde. Tala undi. Aga sagari. Bwlai jete kha. 2-3 din tongkha hwnkhe twinai hin sao. Thothok. Bajar da thokma thok sakar do. O dino mo doctor twlang. Ihe hai phano khakma logo logi hwnkhe twiya phu. Khagwi 3-4 din tongkha. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng momphorok chawi yakonwi nai horni mui songna hwnwi ready khailaina nai tongmani. Mo hwnkhe dara wahan kisa pai twi phaima se. Kaham se kwrwi kha phu, hwnkha khe bo mo mangso tamno kosom kosom hai, hwnkhe abono chwng tabuk twi kutung bai sulaina nai tongo bono. Hwnkhe yang hwnkhe mangso songnani bagwi mosola rok pura ready sedi khaina bai khe ang tini hwnkhe kacha sombar no chasinai, kacha sombar rok ma chaya onek balukha. Para o phaima ba para ni style kheno chawano hinwi uansugwi tongma tei twi kutung bai somani pore nahardi mangso bwthap bwthap hai wngwi thangkha. Hinkhe ba tomato rok bo kwrwi, hinkhe ba bazar se khai manliya aswk kaham khlai nai, horo se bazar wng phai sio hinkhe ba, hinkhe jira bo o kwthwng se abono mosola bwsa khul sinai, hinkhe jotono riwi akonwi nai ta kha ang thok riwi tongo, hinkhe thok riwi akonwi nai pura mosola tosola no pura mix khlai nai, hinkhe kacha somba hinkhe to ang onek mane kaham khe chaya, chaya ya bolte khe chajakya bani baluk kha hinwi saya diba nongno, hinkhe aboni bagwi. Khe tabuk hinkhe ang som rok rwi tongo, som rimani pore tabuk hwnkhe mix tix khaibai pura wasino ready wngwi thangkha. Tabuk hwnkha hinkhe ang bono kholobwi yakonwi nai box sawi ri risinai. Tabuk hinkhe to box sawi yakonwi nai pura low flame o tonmang, tonmang, tonmang mangsoni hala ahai wng thangkha. Hwnkhe koloi nai naimani tola khamna nai tongkha hinkhe ba tabuk hwnkhe ang oro bwtwi ri risinai ta. Tabuk hwnkhe ang bwtwi ri rikha, bwtwi riwi yakonwi nai. Koloi bo naikha, hwnkhe koloi nai, nai mangso bo muna nango haiya diba, hwnkha hwnkhe mangso muna bagwi bwtwi khe to mota moti kwbang no rwkhana, norok bo nugwi tongkhana hai da, hwnkhe bwtwi no phoran ganai tabuk ang. Naidi bayapsong tabuk hwnkhe ar mui rok bwtwi swtwi ranbai pura ready sedi wngwi tabuk hwnkhe kari siri sinai yango hwnkha hwnkhe to cherai bwsani banta 150 pengwi tongo ta, hwnkhe tabuk ani mui bo kari risi. Hello everyone, haini halam sofika no jotono no, jotono no good morning. Tabuk hwnkha hwnkhe ang para phaimani fresh fresh pura lephang tanwi ni hai khe kongsa, tam lephang kamo bono? Lami lephang, hwnkhe tei plus o khamtai sikham bo khagwi ni hai khe tei nokni ang o swkango khangrai paimani nokno to phunukjak no, hwnkhe chwng para se phai paikha hwnkhe ba khangrai bo thwinai se magana chajak glak hinwi ni khangrai bo tubui phaikha, hwnkhe moso bo aswk kwbangma khe rikha, aswk khe kwbangma rikha, pura waisa thung aswk khe mai kutung kutung lephang gudok hwnkhe tam sanai he diba. Hwnkhe ani khe to onek favorite, norokni saboni saboni lephang gorok favorite, please comment khaidi, moso bwlai bai hwnkhe to tebo thokamo. Hwnkhe ang oro jotono khamtai sikam rok akorok riwi nai khangrai rok riwi ready sedi khai tabuk suwi nai ang rwi tongo, hwnkhe phaidi box side rwlai granai. Tabuk hwnkhe bayapsong eko munsini mwnwi, munsini mwnwi tabuk hwnkhe hwnkhe ang godoknani bagwi haino hai tikhlai riphika ani muino bwtwi rok siriya khwnwi mui godok bai tabuk hwnkhe chwng pal kha mai chanani bagwi se ready sedi wngwi pailaikha khurui. Khe yang hwnkhe to khangrai mas de mungsa khaikha, sesna bwtwi khaikha, yang hwnkha hwnkhe lephang godok tei miya horni mui bo tongo, yang hwnkhe dadungni mui. Bo kisa se yakhaino chwng bai baksano mai chao, hwnkhe bachai hwnkhe to bono swkang mai cha rwui painai. Chwng aste aste khe chai tonglaio, hwnkhe ek logi chalai sinai dara hwnkhe to mai phiya kupung khe chwng chajana simini nogo, babu bo ayango boni bisingo se hwnkhe. Ama hwnkhe hwnkhe to aro hospital o aboni bagwi tabuk hwnkha hwnkhe. Nwng tam nwng? Sadi. Nwng tam nwng sadi doti. Bon tei pai riya do, bo ma nwngya tongthok. Ang obo nungo lemon. Lemon nungo, mango se bwla hwnba. Abo bai nungo. Wngkha tho thoka. Sa pai rwsla hwnkhe nono. Sor pai rwsla nono. Oh, wngkha mo khai tam sla mo, mo, mo. Mo khai tam sla. Mo tamo? Lemon. Mo khai lemon. Wngkha ni bung tam wngkha mo? Yang dagodong bwsa hwnkhe to mango juice nwngwi tongo, hwnkha hwnkhe bo to nwngte nwngte kokno sai tong sanai hwnkhe bini kokno ignore khailaiwi chwng line o phailai siwano. Hwnkhe jara jara ani channel no subscribe kwtal wngwi video nai tongnai rok subscribe taksa porjonto khaijakya hwnkhe please comment, subscribe khaidi, kok sana se koro mothongwi tong sio tamjani bo kok sana rwngliya nakardi. So pailan simi paithak jora logi rwi nai tongmani bagwi hambai jotono ani kheno support khlai tongdi ani kheno logi rwi tongdi tei ani channel no dakti dakti subscribe khaidi tei like comment share khaidi jotono hambai guys, tata bye bye.